Jangan maju-maju dong. Woi. Udah tahan. Woi, maju, maju. Komnas Perempuan merekomendasikan agar kasus ini tetap berjalan sesuai dengan hukum yang berlaku, mengingat tindak pidana yang disangkakan dikategorikan sebagai delik biasa, bukan delik aduan. Jikapun kemudian ada proses penyelesaian berdasarkan penyelesaian keadilan restoratif, maka perlu ditimbang bagaimana memberikan efek jerah kepada pelaku, juga memberikan pembinaan kepada pelaku dan pemulihan terhadap korban.